Dao te pani to disembang dao te landa' siayoka. Sibarrung barana' torri ia tannun sangka' passalinanna anak rampan di lino. To sisaladan dandan paleleanna to melloi langi' mendemme' kapadanganna diposangka' batua riri dandan palelean. Makalima'na lako to unggaraga sangke'deran kumombong sangtiangkaran, sitammu ulunna salu siduppa lalan kalo'na uai. Angga salombe parerung tinting paunganan balusu dirapa, to tiranduk simbolong mani' lokkon loe rara, natibulan tei sarung natientanni kambuno. Bayu sielle'na rara borrongna lepongan tondok. Tulangan siayo kalamba sibarrung barana' angga to dipobukunna buangin, to dipotarongkona asik, to dipolollo'na sendana. Angga taruk turiangna mendila lalong lalo sukandaurena datu muane. Lammai to kabu'tuanna kalimbuang boba. Katiumbaranna to mata uai. Lammai padang ri Sa'dan. Tondok rongko' toda tondok, tondok pembassian loli, pangnge'teran tida-tida. Tondok mariri litakna tida masak karanganna. Langngan siayo kalamba sibarrung barana' taruk bulawanna, pabane lalo sukandaurena datu muane tuna turiangna, to melloi langi' to losson di Batara. Lammai tongkonan ri banua Puang. Mana sariwanna to bu'buran. Lammai to dipoulu gayangna dipakaroppo bulawanna basse tangngana. Taruk turiangna tumbang datu lalo sukandaurena baue. Tuna turiangna to ma'bulo lollong lako ba'bana lembang ma'ao tangkelesoan lako pentutuan lipu to untarik kandiang gallang to dipoulu gayangna le padang ri Balik. Langngan siayo kalamba sibarrung barana'. Angga to tiumba lammai lili'na padang ri Leatung pada dollok lammai lili' rinding daun induk sapan kua-kua. Pakapana tiumba dio mai kadatuan liun Luwu pada ombok dio mai lili'na padang ri Sawerigading. Tongkon pantarisan makaraengna rara makamban tu tiumba randanna langi' pada dollok dio mai kalelean uran tu nola langi' kalua' tu mete Batara asi-asian umpopani-pani angin umpolenteng talimpuru. Torro siarrang ilan te allo totemo unnisung sisuluan lan te kulla' dirande lulangngan sangkupu banne sangboke amboran. Pada limbong rokko te pangaluntian rara'na te tongkonan. Diong te pangarura mala'bi'na tanga samalele. Tu rampo umpoulang rara-rara makamban na mata lalangi buku tang sipiaderan to kumua denno upa' tapoupa' paraya tapoparaya. Na tontong kalebu tallang rara ri tala tuak nenne' memon bulu ala buku tang sipiaderan. Rampo umpoulang rara maladian bati' na mata lalangi kasutumamben. Kumua denno upa' napoupa' paraya napoparaya, tontong la marumbu dadinna pamakinna rara makamban. Nalangngan sumarre daunna langngan mendanga pantanan, anna rekke membua rara, kende menta di bulawan tapomaupa'i massola nasang. La kikua tabe' ta torro marokko balimbing kalua' angga lo'ko' tangkauranan. Diong balaran ampa' tang sala suka'. Angga salombe parerung tinting paunganan balusu dirapa'. Na taranakki rantean tuyu tang pindaura'na lan te kaluga ampu lembang disali sangka' didarandang palelean. Dao mai te tongkonan to kumua karampoanta massola nasang kakendenanta angga mairi'. Kitimang ma'umburang tang tiseno kikala'pa baraya ma'tallo tangkoka, na katongkonanta kitimang ma'bulo lollong kirande ma'ao tang kelesoan. Empat, tiga ya? Empat, baru satu, ayo. Oh, ya. Oh, iya. Iya, anu kan toki jodoh mi batu alu pakai. Iya. Oh, anak gue. Biasa kalau tidak ketemu, momen begini baru ketemu-ketemu lagi. Iya, kalau orang berjauhan. Oi. Samuel Sempa, selamat siang, sangmane. Oke, selamat juga, selamat siang juga. Samuel Sempa. Oh, di situ. Iya. Dari sini toh. Kupang. Salam, selamat pagi untuk dan TV Tanggal sukses selalu dan sehat selalu. Amin. Oke, terima kasih Robert Tandoko. Oma, awas, Oma. Iya. Selamat. Saya juga selamat. Siap. Ini kepala. Mama. Tidak. Di mana lokasi Rambu Solo, Om Pit? Ini di Sangalla. Ya, di Sangalla, Lampiong. Kengko la susimo a'ganna bating, la tenmo passiruanna mario, ke siruai talambi', ke tenni takaratui. Kitontong mekatabe' diong suleng karara'ta, tu'tuan kan messiman diong liwan mala'bi' tangganna te to dipobukunna buangin, to dipotarongkona asik, to dipolollo'na sendana. Sioyo kalamba sibarrung barana' te mai salombe' pareru, tinting paonganan balusu dirapa'. Tumanda' panaria tannun te garuga ampu lembang disali sangka' didarandang palelean. La kikua sundun sangtangkena bating sangparayanna mario. Ungkala'pa paraya wainna Pong Tulak Padang sakke dipamatua tanak lako batang dikaleta. Nakikua sundunki' langngan sipakatana torro unnisung sipera' dao unnisung diong taruno silambi' diong rangka sitadoan. Talangngan sipamatua induk diong sangkapuran pangan, sipabanu' karurungan diong sangpelambaran bolu. Nakikua la tumetekan sanglau eran, la indekan sangente' pelalan diong laman torro memmase rokko suleng karara'ta, la mentuara' dio tondon to batangta. Kumua denni mani tangke-tangki lambi'na kami to ma'rapu tallang angga, to memponan ao' tangki karatuinna. Lidan rokko suleng karara'ta la'biraka na te mai sorongan sepu' tang unnissa' tangngana ampa', baenan sappa dikaramani tang umpemaranga pangalisuan rantean tuyu. La'biraka na te kada tisala randan sangpati kanan bisara palenda sumallang dio tondon to batangta. Tabanmi madiong ba'teng takangkanami matu' te inawa. Natang langnganmo lumpa-lumpana sepu' pundung takala'pa paraya tang lempang kalilingna kaselena sappa dikaramanik. Tatarima pala'. Natorromo pakundun boko' dio batang dikaleta, nanene'mo patande waka' dio tondon to batangta. La'biraka dako' ke dako' unno'ko'ki mani tang situru'mo bayu sille'ta, unnisungki mani tang sipododomo dodo sangkalamma'ta. Bannang siulangna sola pandan umbalayana kitontong diong ma'mere salu rokko ma'passarandanan rokko suleng karara'ta. Kumua mintu'na katang palambiran, katang paupuran la kipalimbong ia rokko suleng karara'ta, la kipatasik diong liwan mala'bi'ta, nakale mala'bi'ta la ungkalo'i natang sala kalo'. Natondon to batangta la umbori natang sala bori. Belanna kita-kita pantaranakna pande paliuk pangloloanna ta'dung kaissanan to manarang undasi'ko kana lembang to pande undaruma' kaselana koli-koli. To nenne' dilando lalanni dilangka pa'taunanni didemme' lumpa-lumpana. Kekakei kalean ma'dandan langngan urra'ta balayan serru' umpolo pamenta siroro. Na kipotabe'ta patanan rampa talinga duanta tapalidan suling seokata kikambio santungpi te sangarara'ta kika'bi riti bulawan pa'gantianan bulawanta, iamotu katongkonan kamarintinanna Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga almarhumah Nenek Minna. Keluarga almarhumah Nenek Minna damai Kalimbuang Balik, tu rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulawanni buku tang sederan, tutun ma'tangkian suru', la indeki alang letter E, siterru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Michael, sia Bapakna Michael jomai Jakarta, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako sia Nenek Iren, la indeki alang letter E, siterru'na katongkonan kamarintinanna sia Nenek Andro. Rombonganna sia Nenek Andro damai Sa'dan, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako sia Bapakna Patri, katongkonan kamarintinanna Mama Neneng, sia Mama Neneng ba'tu Nenek Selo damai Sa'dan, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Bapak Patri, katongkonan kamarintinanna la indeki alang letter E. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Marno, sia Bapak Marno ba'tu Kepala Lembang Saluallo Lampio, Pasar Baru Lampio, rampo metanda mali', untanda tasikki rara. Katongkonan kamarintinanna keluarga Sare, keluarga Sare ke pa'kasingan Bo'ne, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako sia Mama'na Lai, la indeki alang letter C, siterru'na katongkonan kamarintinanna Mama Ranti. Mama Ranti To' Sepu, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako sia Bapakna Rapa, katongkonan kamarintinanna sia Mama Widi, sia Mama'na Widi Pangra'pa, rampo metanda mali' tutun kaboro' lako sia Bapakna Rapa, katongkonan kamarintinanna sia Mama Brian, Mama Brian, rante baong, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapak Narapa, katongkonan kamarintinanna sia Mama Yos. Mama Yos dao mai Pasar Baru Lampiong, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapak Narapa, katongkonan kamarintinanna Papa Rei, sia Bapak Narei Mangape Lampiong, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapak Narapa, katongkonan kamarintinanna Ekke, Ekke Lampiong, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapak Narapa. Na kikola susi masangara ra'ta pa'gantianan bulawanta kikambia santung dio batang dikaleta kika'bi' bulawan dio tondon to batangta. Na kikombai mellong kiembukai ulang miki suleng karara'ta tapatumengka kaboro' bate lentekta tatibe rumana palako inan pura dipapatuangki. Denna siupa'na katongkonanta la sumpu langngan lolokna upu' pendaunanna. Kita rara buku rampo ma'tangken suru', la sitiroki Bapak Naendra, na Bapak Narapa tu diona kinallo lalanta ma'rupa tangken suru'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Nene' Ina, rombonganna sia Nene' Ina dao mai Balik, tu rampo untanda tasikki rara makamban untoling bulawan di buku tang sediran rampo ma'tangken suru', na indeki alang letter E. Sitarru'na tu rombongan la mentama dio mai, rombongan la mentama dio mai, iamotu rombonganna sia Mama Ratna ba'tu Nene' Kevin, Awa' Tiromanda, rombonganna Mama'na Gerardo Kala Lembang, Awa' Tiromanda, rombonganna sia Bapak Surya, Pasar Baru Lampiong. Iya, untuk tu rombongan la mentama dio mai. Iya, taruh dulu, taruh dulu. Iya. Iya. Liling. Masa sangain liling. Ayo, masuk. Kamu bang sola dua. Dua bang kami. Iamo pesta tunduk deka. Rombongan ka? Iya. Sorot itu Indo' Eka. Iya, iya, iya. Tobing, shalom, shalom juga. Apa? Keren dong. Situru' la siarrangmi. Liling. Liling. Sirampun sisuloanni angga te rara makamban to potang sitiadera. To dipogiring-giringna lepongan tondok. To diporara borrongna pintutuan lipu. Dio mai ba'bana lembang, dio mai pintutuan lipu tu tiumba. Jio mai padang ri passikakanna tallu lembangna padang ma'patang lontok ka'pa bua'na karua bua'na nampenanian alo'. Aluk ma'dika napoaluk to tiumba ri padang ri awa' Tiromandan. Natongkon batu rupanna kenden tampa rapa'na, angga to dipobalimbing kalua' dipolokko tangkauranan. Tu tiumba lan mai te tangngana tondok lan mai te daenan tuo balo' lipu tumbo kulau', lili' lembangna padang ri Lampio. Tu lidan untongkoni allo leko'na unnisungi kulla' sumulena te dao to bosi ungi'na to lolo' passaronganna. Tu rampo umpoulang rara-rara makamban namata lalanni buku tang sipeaderan, kumua denna sia upa' tapoupa' paraya tapoparaya. Natontong kalebu tallang rara ditalo tuak nene' memon bulo ala buku tang sipeaderan. Talimbong tama te inan dipepalisu tungka' dipesisik siduanan, digente' karampoan bo'yo', la kikua tabe' ta torro morokko gayang ma'dandan, nataranakki ballaran ampa' tau nisung parayamo. Angga simbolong mani' lokkon loe rara' naloloanki rantean tuyu tang pinda ura'na, la nanai limbong to ma'rapu tallang tasik ma'kulambu taruno, angga tantuna turiangna te tongkonan. La limbong la umbuang kada sangbuku tanda tasikna karampoanta. La mengkara'pa ussau' sampati kanan bisara to dingkalua'na kabu'tuanta. To kumua karampoanta massola nasang kitimang ma'umburang tang tiseno kikala' paparaya ma'tallo' tangkoka. Na katongkonanta kitimang ma'bulo lollong kirande ma'awo' tang kilesoan.